Sate, sate. Ma lah urang. Ari ujan lo. Agiah banyak lai ah. Tupek banyak lai ah. Eh, alah. Sate, sate. Kalua urang kampuang ko dah. Mai. Sate. Alah. Lah kabua kan? Tupek banyak lah. Sate dah. Sate dah. Yo. Ado sate ko dah? Ado jo. Sate mah. Yo, sate tu ado talua bulek-bulek nampak tu ah. Oh, anu eh. Ah. Yo, beda lo. Tupek bae, Cek. Tupek 1.000. Dagiang? Dagiang 1.000. Kalau kuah aja? Kuah aja, bak lo cako manjua, eh, dek, Cok. Tu bereh berarti? Tak bisa bereh tu. Apa dia buat? Kan tupek sate. Sate nak? Sate. Oh, ko kuah aja. Sate ko pakai katupek. Ah. Pakai dagiang. Ndak badagiang, bah? Kan sate main nak. Iyo. Tu, ado juo ko? Kuah aja nyo? Kuah aja nyo. Alah, batetele juo ko, mah. Masa iyo jo kuah aja? Ajo sabalah nampak tu, mah. Nampak juo ko, iyo. Ajo nak tukang kek organ salah dah. Kuah aja. Organ juo kena. Kuah aja nak bali nyo. Barang aja juo ni, eh. Nak tukang organ juo. Anu-anu aja lah. Alah, bali profesi jo kini ko. Iko kan dek gara-gara lockdown ko jo. Gara-gara lockdown, bah, organ tu nak jalan kini ko doh. Apa aman tu, leh? Baso ngalih sate kini ko, leh. Ah, ko bapinggang tatokok pinggang, leh, sate, sonai ko baso. Baso, baso punya. Imbau-imbau, Mak. Baso sate owek-owek tu nyo, ado mode tu tu doh. Ko mode baru ko 2020 ah. Oh, mode tu. Sate, sate. Ah, jadi ko ado urang mintak baso, ah, dibalai. Iyo, iyo, iyo. Baso dah, jadi balai ado, eh. Dapek lo, dapek lo ado senek dari bakso tu tu. Ado lah senek, beko sakurang-kurang e kuah. Sakurang-kurang e kuah e perai ko. Alah tu, Jo. Maibu. Utang aja deh. Butang, alah. Ah, urang butang berarti awak buliah kuah aja tu nyo. Isuak aja, Jo. Aku lapar, nian galeh sate mah dek kau nyo. Nan sorang butang, nan sorang mintak kuah aja. Dapek ndak? Wah, alah, alah. Alah. Anak dapek, pailah jo lah. Ajo ka mambali ko ka indak? Ayo mintak kuah nyo, coba. Mintak kuah, baa caro kuah, eh? Yo, pitih ndak ado tu kuah, mintaknyo sadang itu, butang lah makan katupek, makan sate. Kuah aku kuah, eh, kuah, kuah. Ah, tu ah, tu lah sisa ajo tadi tu. Cilek tu jo lai. Alah, alah. Ajo ka manggaleh ka anu sate ko ka indak? Ka kayu bulek jo, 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 ka awak. Kayu bulek. Heh. Eh, lain lo kayu jo, ye. Ko sakobak lah. Sakobak, ye. Ndak, biarlah nak di jo, bismillah, wajib pitih lo. Iko multifungsi di jo ko. Bisa untuak sanjato, bisa untuak cuki-cuki talingo. Cuki talingo tu baso Indo sate? Indak. Tu kumuan sate je nyo. Indak, ngalot. Kanai pegang kan mak urang nyo. Masuak lu jo deh. Deh, deh, deh. Ma lubang, eh, tolong cek jo. Apo dek sate jo, eh? Sate, ko sate, Pak. Sate keluarga. Ah, iyo. Jadi ko keluarga basamo-samo mano jo ko. Jadi nak dapek tak kuah itu ko? Bisa doh. Ah, lah paniang awak manggaleh dek ko nyo. Nan sorang mintak kuah aja nyo, nan sorang butang lo. Aduh. Butang buliah, mintak kuah ndak buliah doh. Bungkuih lai, pulang lai. Tadi utang dah, bayia 1.000, utang 4.000. Ha. Bayia 1.000, utang 4.000. Iyo. Adeh, mano? Alah, ko lah paniang lah dek ko nyo. Nan sorang mintak kuah aja, nan sorang mano aja. Bautang lo tu, dibayia 1.000, utang 4.000. Alah, alah. Udah sate. Dah itu dah. Iko wak caliak-caliak garobak wak badarak. Garobak uda ko? Iyo, wantu ilang nampak tu, ah. Ilang? Iyo. Iyo, nampak tu, ah, di simpang tu tadi, ah, garobak. Jarang mambawa garobak, ah. Iyo, garobak aja nampak tu, ah, nyo. Kama uda tadi? Ka anu tadi tu, ka balakang. Ah, sudah. Suri dah. Hah? Garobak uda ko? Suri dah. Dah, kalau iyo taruih je lah, kan, awak. Awak dah biar duduak lalok ni kan. Indak, udah, udah. Indak, udah lah tadi. Indak, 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 udah tadi. Indak, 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 indak. Lah, indak. Eh, kipeh iyo lah dah. Lah, lah, lah. Lah, lah, lah. Jadi dah. Jadi dah. Awak pilah mangkek orgen liak dah. Hah? Galeh lah dah liak tadi ado urang butang tadi tu mah, dah tahu awak urang dah. Alah, garobak awak ilang bajua tapi butang lo. Ah, sudah. Iyo, iyo ndak tantu doh urang ai dah. Bisuak awak cari urang ai. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.